Kita masih dalam bab tentang perkawinan, pernikahan, yang mana pada malam hari ini babnya tentang khulu' dan talak. Khulu' ini bahasa Arab. Apa arti khulu'? Khulu' itu pada bahasa maknanya, khulu' itu an-naz'u. Apa arti an-naz'u? Melepas. Apa arti melepas? Mamacul. Apa yang dipacul? Karena kullan minaz zaujain, setiap suami dan istri ini, ujar Allah Subhanahu wa Ta'ala, pakaian masing-masing. Kaitu kalo, antum libasul lahun, wa hunna libasul lakum. Perempuan-perempuan itu, istri kalian itu bagaikan selimut bagi kalian, pakaian kalian. Sebaliknya kita laki-laki, suami ini selimut bagi perempuan. Manakala terjadi khulu', nah, khulu' ini artinya melepas pakaian masing-masing tadi. Asalnya apakah yang bini pakaian laki, yang laki pakaian bini, terlepas pakaian itu. Itu maksud khulu' pada bahasa. Kalau bahasa kitanya pang nang nyaman dipaham apa? Bini minta cerai. Bini minta talak. Nah, ini luar biasa nih. Padahal talak itu adalah kepunyaan laki. Tapi tatkala bini yang handak minta talak nih, abahnya, cerai aja kita, aku minta talak wan pian, umpama, naudzubillah wal iyazubillah. Yang ini ini diancam. Kalau bebinian tuh minta cerai, minta talak lawan laki tanpa ada sebab apapun, haram inya tuh surga, haram bau surga, mancium ja gin kada, apalagi mah masuk tanpa sebab. Khulu' nih, bini minta cerai tanpa sebab apa-apa, itu haram tuh hukumnya, kada boleh binian. Dan arasy-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala bergoncang, bergoncang. Nah, khulu' ini bila bini minta cerai lawan laki, umpama nih terjadi yang demikian, kita sebagai laki, kita sebagai laki nih, perlu kita ingat nih, kita punya hak. Bila inya minta cerai lawan kita, siap tuh. Tapi syaratnya ikam bayar lawan aku. Nah, ini sebutannya talak tabus, ujar orang bahasa Banjar nyambat talak tabus. Kenapa arti talak tabus? Mantalak lantaran masih sayang. Gantian sayang kita bayar lawan duit. Nah, habis terjadi cerai, kawin lagi. Ada duit tadi tuh. Amun kada ada duitnya, kada kawa. Misalnya inya minta cerai, bayar iwat ikam, bayar ganti. Aku ni masih sayang lawan ikam. Bila inya kada bayar, kada kawa. Misalnya kada handak jua kita nih, kada handak anu, tetap kita sayang jua, kada kawa jua, kada kawa cerai jua. Aku ja inya bila pian kada mencerai ulun, ulun selingkuh, sarah inya, inya menanggung dosanya tuh. Nanggung dosanya inya. Dosa tu kada bisa ditanggung orang lain. La taziru waziratu wizra ukhra. Dosa itu anulah ja. Aku ma anu, aku nyuntan ikam dosanya lah, kada bisa. Nang pelaku tu jua ai. Nah, makanya bibinian, hati-hati binian. Inya bisa terjadi talak tabus ini mangai karena sifat laki. Ini bisa terjadi nih. Kenapa? Oh, ternyata si laki ini tukang judi umpama. Nah, ini hati-hati nih. Sifat laki jahat nih. Katuju bajudi ja. Lalu bini ini berontak. Atau kenapa jadi laki katuju mabuk misalnya? Wah, kada sanggup aku jadi bini. Sudah mabuk penampelengan pulang. Nah, ini. Jangan. Jadi kita laki hati-hati. Bila sudah bini nang kaya itu, kada sanggup dengan akhlak laki, lalu inya baucap nang demikian. Gara-gara siapa? Gara-gara kita berarti itu. Gara-gara kita, sifat kita kada bagus. Nah, siap ja laki aku menceraikan ikam. Ini karena masalah tadi. Umpama karena masalah sifat laki kada bagus. Kada sing gawian, Mang ai. Padahal nafkah wajib bagi laki. Ternyata nang laki ni kada begawi, kada mau begawi. Maharap umpama bini ja kan kada bagus sudah toh. Nah, lalu bini ini kada terima. Lalu inya minta cerai. Nah, nang demikian itu disebut dalam ilmu fiqih khulu'. Talak tabus. Kaya apa? Aku abahnya ai kita pisah ja, ulun minta cerai lawan pian. Kaya apa nih? Ajar nang laki siap, asal ikam bayar. Bayar iwad. Berapa? Kalau misalnya bahari jujurannya 10 juta, 10 juta tu ja gin. Umpama. Bahari misalnya, terserah kita, iwad kita tuh. Dapat kawin lagi lah. Mendapat kawin lagi. Nah, tapi nang diancam, bila bebinian tanpa ada sebab laki nih minta cerai. Nah, ini diancam binian nih. Jar Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala sallallahu alaihi wasallam, "Ayyuma imra'atin sa'alat zaujaha at-talaqa min ghairi ma ba'sin faharamun 'alaiha raihatul jannah." Siapa saja perempuan, bebinian siapa aja, sa'alat zaujaha, dia meminta kepada suaminya at-talaq, akan cerai, min ghairi ma ba'sin, tanpa ada sebab apa-apa, kadada kesalahan laki ini, faharamun 'alaiha raihatul jannah. Nah, bebinian, haram jar Nabi kita atasnya raihatul jannah, mancium bau surganya. Ujar guru Muaz rahimahullah di Martapura, kalau haram mancium bau surga, masuknya aja kada hapan dah. Karena baunya, harumnya surga itu dalam kitab itu, perjalanan 500 tahun tu sudah keciuman dah. Keciuman. Dahan kita berataan penghuni surga, amin ya rabbal alamin. Nah, bebinian, bila minta cerai lawan laki tanpa sebab, haram. Malihat laki pina kurisaan sudah. Mang lah, pina kurisaan. Atau lantaran kawin melihat laki beduit, kawin ai. Pas duitnya apa? Ada uang abang. Tak ada uang abang. Nah, ini berarti mengharap anu. Ada bebinian kaya ini atau melihat ada nang jaka kita nih nang maumpani lalakian lain, maumpani umpama nang lah datang nih misalnya nang tapaduit atau tabungas pada nang ada. Nah, lalu pemerintahan nang ini, nah itu haram, kada boleh bebinian, jangan bebinian. Bila sudah itu, itu am sudah toh. Jaka ditakuni lalakian nih, kira-kira siapa nang paling bungas menurut ikam nih? Mun di higa bini jangan nyambat nang lain. Biniku tu pang sudah toh. Amun manyambat nang lain, bahaya pian. Kira-kira siapa paling bungas nang di dunia ni toh? Biniku am sudah toh. Nang bini pang kaya itu jua. Siapa laki nang paling bungas lalakian? Lakiku sudah toh. Nah, itu talak khulu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, jar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, "Al-mukhtali'atu hunnal munafiqat." Na'udzubillah. Perempuan-perempuan yang minta talak khulu, minta talak tabus, mereka perempuan itu adalah orang-orang, bagaikan orang-orang yang munafik. Orang munafik, sifat orang munafik, "Innal munafiqina fid darkil asfal." Sesungguhnya orang-orang munafik itu tempatnya di neraka itu paling dasar. Dan munafik ini kekal. Na'udzubillah wal iyadzubillah. Nah, zaman Nabi kita, orang yang minta khulu ini para perempuan-perempuan munafik. Nah, jadi kaya itu. Khulu, bebinian minta talak, padahal kita masih sayang tanpa batas ada sebab, mangaras jua inya. Nah, ayu ja to. Hakun asal ikam bayar. Nah, itu talak khulu tuh. Kenapa? Menebus kasih sayang kita. Kita masih sayang. Nah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, yang kedua bab talak itu khulu tadi. Khulu permintaan bini. Nah, bab yang kedua diancam talak. Apa itu talak? Talak itu pada maknanya ialah mamacul ikatan. Jaka kita nih, tali kita ikat. Urang bekawin tu kan meikat tu, ikatan tu. Tali apa, mengikat tali. Jaka istilahnya tuh. Bila terjadi talak, maka ikatan nang kita ikat tu nah telapas tuh. Tu talak. Dan talak ini ampunnya ampun laki. Ampun laki. Biar sakahimat bini beucap talak kada jatuh. Ujar nang bini abahnya, "Pian ulun talak, talak satu." Kada kawa. Kada mampan. Ujar nang bini talak dua, kada kawa. Biar 100 talak gin, mun bini nang maucapakan kada jatuh. Kanapa? Karena kata-kata talak ini ampun laki. Ampun laki. Nah, makanya bila perkawinan tu kan mudahan tuntung pandang jar. Artinya sampai akhir hayat itu kan harapan tu. Nah, andai kata jua terjadi. Nah, ini kan ngaran rumah tangga, hidup di dunia ini macam-macam. Pasti ada. Nah, di dalam hukum talak ini ada beberapa hukum. Ada talak itu hukumnya wajib. Kenapa jadi wajib? Laki ini wajib mentalak bini. Bila kada ditalak bisa jadi dosa kena. Nah, ini kenapa jadi wajib ini? Pertama, di ilmu fikih kitab Fathul Mu'in itu disebutkan, kenapa jadi wajib mentalak bini? Contohnya seperti seorang laki bersumpah kada akan menggauli bini selamanya. Atau jarnya aku bersumpah, nah, aku kada handak lagi mengawe, apa, bahasa kasar tu manjima bini. Aku kada handak lagi menggauli ikam. Aku bersumpah. Tu ila kalau bahasa anu, bahasa fikih. Laki besuara. Jar laki, aku kada handak lagi maanu ikam. Kada handak lagi magawi ikam. Aku bersumpah kada handak lagi magawi ikam. Itu ila namanya tu. Nah, bila seseorang beucap nang kaitu, kalau ila zaman sebelum zaman jahiliyah, ila ini mereka bersumpah kada handak menggauli istri itu selawasan. Kada mau pang. Jadi istilahnya bini ini kena apa, disebut besuami, tia inya kada dapat nafkah batin. Disebut besuami, disebut kada besuami, tia beisi laki. Tapi kada dapat itu. Itu ila namanya. Ini sampai selawasan tu zaman jahiliyah. Lalu turun ayat Al-Quran, ila ini batasnya 4 bulan. Arba'ata asyhurin. Bila seseorang bersumpah lawan bini kada handak menggauli bini, nah itu batasnya 4 bulan. 4 bulan. 4 bulan batasnya bila inya basumpah kada manggauli bini. Nah, makanya bila terjadi ila ini basumpah kada handak lagi manggauli bini, langsung jatuhkan kata-kata talak tu ja lagi langsung. Habis kita tu ucapkan, misalnya kada sengaja taucapakan nang kaya itu, aku basumpah kada handak lagi tu pang manggawi ikam ni. Nah, capat langsung habis itu langsung anukan, aku cerai ikam. Jadi talak itu kada, ila itu jatuh, kada berlaku lagi dengan sebab talak tadi. Berarti jatuh talak satu tu kena. Nah, itu wajib hukumnya mantalak karena kita bersumpah lawan bini kada handak lagi mawata. Langsung jatuhkan talak. Hah? Apa? Ada sebab. Sebabnya penyakit. Kalau penyakit itu anu, hukum anu, di dalam pernikahan itu namanya anu, ada sebab-sebab nang boleh kita memisahi bini, sebabnya itu tadi. Banyak sebabnya. Kenapa? Di antaranya itu aib, aib dalam pernikahan. Bila ada aib di diri babinian yang kada kawa dianu lagi, itu boleh. Itu pisah, pisah. Apa, umpama di dalam kitab tu ada namanya qaran. Kenapa, apa itu qaran? Umpama mangai di rahimnya itu ada tulang, ini bisa terjadi. Lalu kada kawa kita maanunya, nah itu bisa. Kalau lakiannya pulang, mandul. Lakiannya mandul. Kalau perut sempit. Nah, itu anu, aib dalam anu pernikahan, boleh dianu, kada jadi, pasah nikah, pasah, batal nikahnya. Itu pasah nikah namanya tuh. Hukum di dalam artian di dalam diri masing-masing itu ada aib nang kada kawa dianui. Itu pasah nikahnya, batal. Bisa dibatalkan nikah. Kalau ini talak, masalah talak ini baik haja, cuma terjadi pertikaian apa. Nah, itu pertama, wajib hukumnya. Yang kedua, ada sunat talak ini. Kenapa? Sunat seseorang laki-laki mantalak bininya. Ada jua lah sunat, jar. Maka talak itu paling dibenci oleh Allah Ta'ala. Tapi ada bisa sunat. Kenapa? Karena si laki, Mang ai, kada kawa lagi manapakahi. Nah, kada kawa lagi manapakahi, aku kada sanggup lagi anu ai nah. Bagawi kada kawa lagi, jaka kita nih. Bila binian masih mau mengharapkan nang itu, nafkah itu, sunat kita mantalaknya. Sunat hukumnya. Ada yang haram talak tuh, ada haram. Mantalak bini berdosa ada. Kapan itu terjadi? Waktu bini haid. Bini ni haid datang bulan, kalinya terjadi andai kata bakalahi kah, taucap talak, haram hukumnya. Tapi jatuh. Jatuh, tapi mengatakannya itu jadi haram, berdosa lakinya. Dosa. Kenapa jadi berdosa? Karena bila mantalak bini waktu haid itu panjang idahnya, talawas masa idah binian tuh, itu nang kasiannya. Nah, ada yang makruh talak ini. Apa itu makruh? Nah, ini nang di hadis nang rancak dibaca buhan naib tuh waktu menikahkan. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Abghadul halali indallah at-talaq," jar. Perkara yang paling dibenci yang halal, perkaranya halal boleh, tapi dibenci oleh Allah, apa itu? Yaitu talak. Nah, bila terjadi talak ini, nah, ini jatuh ham tuh. Jar Nabi kita, dalam hadis Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, "Abghadul halali ilallahi azza wa jalla at-talaq." Paling dibenci oleh Allah perkara yang halal adalah talak. Talak ini kalau di fikih, di dalam kitab fikih itu panjang pembahasannya. Panjang. Terucap talak pertama, talak itu ada dua. Bisa dengan sharih, bisa kinayah. Kalau sharih kaya apa? Contoh, ikam kutalak, jadinya. Sharih tuh. Ikam, kita bepisahan, jadinya. Itu sharih tuh. Jelas kata-katanya. Jelas. Ikam ku anu, kita pisah aja sudah. Pisahan ikam. Kita pisahan. Atau bahasa apa aja nang terjemahnya itu maknanya makna talak. Di kampung itu misalnya maartiakan orang bapisahan cerai itu, ini bahasanya. Dipakainya itu jatuh ham tuh. Bahasa tadi terjemah daripada talak tuh. Engkau kutalak, jadinya. Nah, jatuh tuh. Jatuh talak satu. Satu sudah tuh jatuh tuh talak tuh. Nah, jadi bila terjadi talak, kita pisahan. Berarti jatuh talak satu tuh. Nah, bila terucapkan nang kaya itu, bila handak bakumpul, rujuk langsung. Nah, kita babulikan hajalah tuh. Langsung tuh. Langsung dirujuk. Atau misalnya asal jangan sampai habis iddah. Iddah perempuan yang kada kita talak bebinian, iddahnya tiga kali suci. Tiga kali suci bebinian, haid, suci, haid, suci, haid, suci, sampai tiga kali suci. Bila waktu tiga kali suci itu bebinian yang kita, bini kita yang kita talak itu kada kita rujuk, habis iddahnya. Bila kita handak membuliki, paksa kawin baasa. Kawin pulang baasa. Aku terima nikahnya pulang. Tapi bila inya belum habis iddah, dalam jangka, anggap umpama contoh lah, contoh. Contoh aja, inya tergantung bebinian nih masa suci tu, Mang lah, masing-masing bebinian tu inya haid nih. Bila inya anggap 3 bulan, bila tiga kali suci itu 3 bulan. Setelah terucapkan cerai, dalam jangka 3 bulan ini kadida kata-kata rujuk, nya batas iddahnya tu nah, boleh kita rujuk sampai 3 bulan, umpama jatahnya nih 3 bulan. Bila dalam jangka 3 bulan itu kada kita ucapkan rujuk, kada bebaikan nih. Bila handak bebaikan lewat 3 bulan, bila handak bebaikan nikah baasa. Kawin baasa. Jatahnya 3 bulan. Tapi bila inya kada sampai 3 bulan, sebulan hanyar, ah, kada sanggup aku jar. Atau hanya sama 3 malam ja, tapisah lawan bini nih, ah, kada sanggup aku jar, surangan nang kaya ini. Nah, capati ja buliki. Kita bubulikan ja tuh. Nah, tu rujuk kata-katanya tuh. Rujuk. Kada perlu nikah baasa. Karena masih dalam iddah. Tapi bila sudah habis iddah, nah, paham kah pian lah? Kira-kira paham kalo? Nah, jadi bila talak, batas iddahnya 3 bulan, umpama 3 bulan tadi, tiga kali suci. Bila dalam jangka 3 bulan kita mengucapkan babulikan, rujuk, babulikan. Tapi bila lewat pada 3 bulan kada taucapkan rujuk, kada babaikan, bila handak babulikan, anu, apa, nikah baasa. Sakali sudah tapakai itu. Kata-kata talak ni sakali sudah. Sakalinya takumpulan apa-apa lawas, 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 taucap pulang. Nya ngaran waktu, inya bila waktu mabuk, itu jatuh talak tuh. Waktu marah sarik jatuh, kacuali gila taucapakan atau dipaksa orang. Ikam bila kada maanu, ikam kubunuh, umpama nih, dipaksa, itu kada jatuh. Tapi bila kahandak sendiri, jatuh. Taucapakan pulang mang ai nih. Berarti dua sudah nih tapakai peluru nih. Lihati jangkanya 3 bulan, bila kadada anu, bila jangka 3 bulan diucapkan rujuk, babulikan baasa. Tapi bila lewat pada 3 bulan kada diucapkan rujuk, babulikan, handak babulikan, kawin baasa, nikah baasa. Dua kali sudah nih. Taucapakan rujuk, berarti sudah babulikan nih. Ingatakan, dua peluru sudah dipakai itu. Dua sudah. Nah, bila taucapkan lagi yang ketiga, nauzubillah wal iyadzubillah. Taucapakan yang ketiga, berarti tiga kali nih. Bila tiga kali, bila handak mambuliki bini, nah, ini kada kawa, harus inya kawin lawan orang lain dulu. Kalau bahasa Banjar, kita sayang lawan bini nih. Pas inya ngaran waktu emosi itulah. Makanya jar Nabi, bila orang emosi itu, kita ni diulah syaitan tu bagaikan bola ja, dimainakannya. Dimainakannya. Nah, bila waktu sarik tu. Jadi bila sarik lawan bini, bila kita kada sanggup, bila kita tahu, tinggalakan bukah ja lu mang ai. Tinggalakan bukah atau behinip ja kita. Behinip atau tinggalakan bukah daripada terjadi nang kaya itu. Han, makanya pentingnya mancari bini nang solihah. Lain Samsudin. Solihah. Solihah. Tapi, ingati, jar Nabi kita, bila orang tu diberikan ampat macam itu, bagai orang tu diberikan kebaikan dunia akhirat. Pertama semalam apa? Lisanun zakir, qalbun syakir, badanun sabir, yang keempat mar'atun salihah. Bila ampat ini diberikan oleh Allah Ta'ala lawan orang itu, inya bagaikan diberikan kebaikan dunia dan akhirat. Pertama, lisanun zakir, lidahnya selalu katuju berzikir. Yang kedua, qalbun syakir, hatinya senantiasa bersyukur. Yang ketiga, badanun sabir, dirinya dipenuhi dengan sifat sabar. Yang keempat, al-mar'atus salihah, istri yang saleh. Tapi dalam hadis lain, ujar Nabi kita, "Al-mar'atus salihah fin nisa kal ghurabil a'sam." Mancari bebinian yang salihah itu bagaikan burung gagak yang sayapnya itu warna putih. Kenapa diumpamanakan nang kaya itu? Karena burung gagak yang sayapnya warna putih hampir jarang ditemukan. Kadada, kangangalihan. Nah, berarti pahamannya apa yo? Memangnya sudah sifat bebinian kaya itu. Jar Nabi kita apa? Bebinian itu tercipta dari tulang rusuk yang bengkok. Bila kita karasi membujurakannya, patah. Patahnya itu ya cerai itu. Bah, kaya apa? Sabar aja kita sudah tuh. Itu am sudah tuh. Itu hampir, jar Nabi kita sudah disifatkan Nabi kita, bebinian itu seperti yang soleh itu, perempuan yang soleh bagaikan burung gagak yang sayapnya keduanya putih. Ngalih, jarang didapatakan. Nah, bila sudah terjadi tiga kali itu ucapkan talak, handak bebulikan lawan bini, Syaratnya inya kawin dulu lawan nang lain. Setelah kawin, pisah inya, hanyar boleh kita kawini. Nah, handak bebulikan. وقال صلى الله عليه وسلم، تزوجوا ولا تطلقوا. Jar Nabi kita, kawinlah oleh kalian para laki-laki dan jangan suka mentalak. فإن الطلاق يهتز منه العرش. Karena sesungguhnya talak itu bergoncang daripadanya oleh arasy-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala. وقال صلى الله عليه وسلم، لا تطلقوا النساء إلا من ريبة. Janganlah kalian talak bini kalian itu, perempuan itu, melainkan disebabkan karena ragu-ragu. وقال صلى الله عليه وسلم، ما حلف بالطلاق مؤمن ولا استحلف به إلا منافق. Tidak bersumpah dengan talak itu orang mukmin dan tidak minta sumpah dengan talak itu melainkan orang-orang yang munafik. Apa yang kita ambil di sini? Nah, jadi jangan sampai bila kita dalam rumah tangga, apalagi masih hanyar ja, hanyar membina nih, jangan sampai taucap nang kaya itu. Jangan sampai. Bila taucap, nah, makanya harus tahu tentang perceraian ini. Ada yang sharih, ada yang kinayah. Yang kedua, talak ini bisa dengan kinayah, sindiran. Sindiran. Jaka bahasa kita nih, ikam bebas am ikam sudah tuh. Nah, mereka itu tuh sarik lawan bini, ikam bebas am sudah. Niatnya niat handak mentalak ja tuh. Nah, bulik wadah mama ikam sana. Bila niatnya di situ ada niat talak ja tuh. Tergantung niat si ampunnya. Tergantung. Tapi bila inya disumpah, ikam niatnya apa? Aku kada baniat apa-apa, jarnya. Nah, itu kada jatuh tuh. Kada jatuh. Inya tergantung ampun dirinya. Bila niatnya itu jatuh. Nah, ini sindiran, ada yang sharih, ada yang jelas, ada yang sindiran kata-kata talak ini. Nah, oleh karena itu mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan rahmatnya kepada kita, rumah tangga kita. Mudah-mudahan rumah tangga kita sakinah, mawaddah, warahmah.